nang lituma phan pini nangai phanang kok mate nang lituma phan pini ladak nilituma longpen nang chetong nang kok lakela lo nilitum ke damtang patumi het jang nipo chiklu ni phai thong kep jai kathar aparman ke damtang kur cinema puthak chingchi chingmangi ponang pu karbiri chu ke hangpon ateng pen ke dam alo hadak kachingki ke chethan along alang lilong kidun abang pu bang phiatum kaningje junodak theklong sinilitum nalitum phanang hanglo asia hokpet ilitum karbi akhiatum arona teng pensi chingsai nang arona teng bensi ilitum claim nang arona teng bensi ilitum dam nang pusi karbiri chu ilitum phan nang hanglo nang ke hanga teng pen alang litum udamlo pulotangti alang litum amunit chepon hupen hadak alang litum amunit hadak pleng setsi kadu kabe hadak longri habe pen chenglok rong asar pen chenglok pinpo hadak kadu kabe pen chenglok kadu kabe richo phan bat kok hadak lam kang lit lam kang khera lam ta alang litum kanin gitu nilitum karjudun longa teng pen nilidun de kita nilitum charjudun no daklo nilitum aphan rong arak pen karbi richo tumsi nilitum aphan jiro elong nang pathe habe tum aphan alang litum aphan sipong rumar alang litum si nang kipu nilitum aphan habe nang paman nilitum aphan habe tumsi rong asar nang paman nilitum karbia khai karbia tum lafon aron si ke dam ke dulu sitame piniarni rong arak dam pen hadak rong arak long alangli jai kathar sar pen jingki chingwai nangpu ilitum karbi richo ke hai ke hangalong bangke hadak bangke pini lafon kalidet anu tinalong alangli de pen ke bangateng alam ningje flak tai de karbi richo phan aman pipede da somsi theklong si nili nalitum han pini nang hang nang koklo lapen alangli tum kaningje ke chokche pusi nili tum rong asara hin pen ke nili tum pinrem lo jai kathar alangli labangso alam kaningje pon bangke alangli tum chokche lapen alangli long pen atoyan yitum ke chokche punili tum jongdam dak on alangli tum lason ningje damone nilitum piniani karbia khai tum pini pen kali puruk pen nilitum aron ajutanga tengsi karbiri cho phan pathe bon pensi nilitum wangbom bonta lason si pini nilitum habe tuma phan kapin khada teng mutiara tum phan kapin khada teng diuri tum phan kapin khada teng nilitum rong asara tuma phan nang kapin khada teng aron ateng rong rup kadu kabe nilitum han bisar kedar nangi aron nangti nilitum aron ateng pen bisar kedar lu nangli pulo ahok pet amuka pensi bisar nangji titami ahok pet pen nang bisar nangji po aron jong si kedam pulo tangte karbiri chorong le rok lo pulo te nangli hala nangli toy nangli niaphan ahok pet ke nangli la sona bangke jethan nangji polo karbiri cho la son ke karbiri cho theng no ke litum ningje no la an alam ke tum tan ong puthan nangji polo lasi senem la bangso senem aron ajutang jubat nilitum kaduk kabe chorki chopijo mate dake ilitum dhorom alam ta damnang koklo mane kristana tum banga dhorom du bang chardom vetpu mane honghari tum bang chardom vetpu mane ronimi tum bang chardom vetpu vitamin itum haladake labangso adhorom punilitum pudam de amuka alangli jai kathar piniarni nilitum karbi aron ajutang longke kuri sivet ke chen no chedo no wala maputhakti kedam haladak piniarni achu bisa mate ka chingki ka chethan chot belek hadak chingki nang chethan nang penni itum kadu ka be lambang nang pule hadak patumi nilike mat hadama tengte karbiri chota ake haita langli ke hangalima pu nili pudan bange titame karbiri cho alamar juje pinsi karbiri cho nili karju dun longa teng pulo tengte dak ateng karbiri cho ke laman ta ningje long le deta teng karbiri cho si ke thelobo piniani karbiang lo ton mas council kachari pon cm em penchenglok mp mla penchenglok lake litum politis pen lake hala kali
ilitum karbia khai tum khai cerai nang ahok pet pen 60 dolaron cerai nang pulutang te richo phan pat henang pulute tumi richo athikup ahem thikup ke damalong kupi alam lo ganing je dam kupi alam lo karbi richo phan ador pipedet kupi lo hadak khabe phan ador pipedet kupi polo hadak patumi asenot amiji phan ador pipedet ningdo kalam lasi nilitum rong asaram atum pen amai tum pen nalitum phan lasi pinyani nalitum pherangke tum phan nanga chop hapon alam ke lalo alangli ke chokche labang so bangke kadu kabe alangli loy atoy ani kache pono tumbang lamaningi chokche lasi nilitum alangli tum phan penrem bangala son lo alangli tum hadak kaning je vekatum hadak kang ton kang vek kang thi kang vekatum lapen ahem kitur tekang lapen kahijuk tekang atum jai kathar atoyan yatum pini pena bang bongjong si labang so alam karbi richolong alang litum cingduk damde mate alang litum labang so alam cikubir damde pulotang te nilitum rong asara tum benke mate rong ada tum benke nilitum akache songo bang tenene tapi pini pena bang bong alang litum labang so bangke cingduk dam nang kokpo karbi richopan lati nilitum benke ahok pedlo rong asar ahina tum benke nilitum ke alangli jai kathar along atoy ani nangedun atum an atum ke lapen alangli cicini thaji jai kathar along nangedun atum komat ma se hadak hem kitur ma komat ma se haladak pinyani kangton ma kangchima nilitum kaduga bedak nep thai lati alangli tum penapang bong penabdekang bong jong si alang litum litum non karbi richo karbi hong alang li along cingki damde cethanam de pulotang te nilitum sodak pen alang litum phan nilitum cetong po lapen alang litum phan nilitum insai nang kokpo lasi alang litum pini pena bang bong jong si alang cingduk damde pulote nilitum ke lake hokalam lo nilitum rong asar tum pen ke alang liphan mate alang litum atoy nitum phan ke nilitum lake nilitum cingki cingwai nang kokpo lagi ahok pet laso saijong si nilitum labangso rong aragalong non kaningje alam aputhak karbiricho phan si kapin remason hada kangton kang thiason si dak nilitum theklong lo athi chethana joklo hadak si ahok pet chethano lasi labangso lam puthak bangke nilitum along alangli jai kathar sar karbiricho ilitum akar biricho phan labang solam cikubir nangji labang solam alangli cingki cethan nangji labang solam cingki cethanam de tike nilitum rong asara tum penke ba nilitum rong arada tum penke nilitum kache songbang ington pompe solam lo la se di nili mata di lahai ke bangke nili ke lahai ke celon le mu phan bangke kursene me na viri ako nil tum bangke lai pasti pasane na gidi mane athe ma alang tumsi na pithilo piding lo non rong tai tumsi klem lo la si no la jai ka thar son kam klem ke di lai ko